Ahaṃ vadāmi bhante. Issarahaṃ Aṅguttaranikāye Catukkhanipāta Pāliyaṃ Paṭṭhakammavagge āgataṃ Āṇāṇayasuttaṃ desayissāmi bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Atha kho anāthapiṇḍiko gahapati yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinnaṃ kho anāthapiṇḍikaṃ gahapatiṃ bhagavā etadavoca: Cattārimāni gahapati dukkhāni adhigamanīyāni, gihinā kāmabhoginā kālena kālaṃ samayena samayaṃ upajjhāyā katamāni cattāri: atthi sukhaṃ bhoggasukhaṃ ananiyasukhaṃ anavajjasukhaṃ. Katamañca gahapati atthi sukhaṃ? Idha gahapati kulaputtassa bhogā honti, uṭṭhānavīriyādhikatā mahāphalaparicittā jetāvakkhitā dhammikā dhammaratā. So bhogo me atthi uṭṭhānavīriyādhikatā mahāphalaparicittā jetāvakkhitā dhammikā dhammaratāti. Adhigacchati sukhaṃ, adhigacchati domanassaṃ. Idaṃ vuccati gahapati atthi sukhaṃ. Katamañca gahapati bhogasukhaṃ? Idha gahapati kulaputto uṭṭhānavīriyādhikatehi bhogehi mahāphalaparicitehi jetāvakkhitehi dhammikehi dhammaratehi paribhuñjati puññāni ca karoti. So uṭṭhānavīriyādhikatehi bhogehi mahāphalaparicitehi jetāvakkhitehi dhammaratehi paribhuñjāmi puññāni ca karomīti. Adhigacchati sukhaṃ, adhigacchati domanassaṃ. Idaṃ vuccati gahapati bhogasukhaṃ. Katamañca gahapati ananiyasukhaṃ? Idha gahapati kulaputto na katthaci kiñci dhārayeti appaṃ vā bahuṃ vā. So na katthaci kiñci dhāremi appaṃ vā bahuṃ vāti. Adhigacchati sukhaṃ, adhigacchati domanassaṃ. Idaṃ vuccati gahapati ananiyasukhaṃ. Katamañca gahapati anavajjasukhaṃ? Idha gahapati ariyasāvako anavajjena kāyakammena samannāgato hoti, anavajjena vacīkammena samannāgato hoti, anavajjena manokammena samannāgato hoti. So anavajjenamhi kāyakammena samannāgato, anavajjena vacīkammena samannāgato, anavajjena manokammena samannāgato hoti. Adhigacchati sukhaṃ, adhigacchati domanassaṃ. Idaṃ vuccati gahapati anavajjasukhaṃ. Imāni kho gahapati cattāri dukkhāni adhigamanīyāni, gihinā kāmabhoginā kālena kālaṃ samayena samayaṃ upajjhāyāti. Ananiyasukhaṃ ñatvāna atho atthi sukhaṃ paraṃ bhuñjaṃ bhogasukhaṃ meso. Tato paññā vipassati, vipassamānā jānāti. Ubho bhāge sumedhaso, anavajja sukhasetaṃ kalaṃ nakkati sorasinti. Dutiyaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu.